Codwyd y gwawr, dybrwch Cymru, mae'n amser I trwio eto. Chweched o Fedi, 1400, goronwyd Owain Glyndwr fel gwir Tywysog Cymru. Am y tro gyntaf ers 1282 ers lladdiwyd Llywelyn yn Llyw Olaf yn gwir Tywysog Cymru gan Edward y cyntaf. Mae'n un ganrif a chwater ers wnath goron Lloegr a byddyn Lloegr nath wedi gormesu ar y ni fawr y Cymry go-iawn. Ac, dan ni'n gyd wedi blino efo y gormes gan y Saeson. Heddiw, nath Owain Glyndwr wedi goronwyd fel ein Mab Darogan fel gwir Tywysog Cymru. Rwan, heddiw, dwi yn meddwl am barod I gwthio dros Owain Glyndwr. Rwan, peth gyntaf dwi'n mynd I gwisgo yw a gambason. A gambason, mae'n dim cweit ffordd arddwysg, ond mae'n eitha tebyg i'r tŵnig, ond mor galed, os dwi'n mynd I bwtan. Of course, mae'n chydig bach yn anodd wrth y milw cyfrydyn wrth yn gwisgo ar amser sut I paratoi a gyfer rhyfel. Ia, mae'n un ganrif a chwater ers da ni byth wedi cael rhyfel go-iawn, ond of course, nath nifer o Cymry ac yn ywedig dad fi yn trio gwthio yn erbyn rheolaeth Saesneg, ond anffodus nath o wedi cael ei ladd gan unrhyw Saeson neu arglwydd Saesneg. Ond rwan, dwi'n mynd I cymryd y lle paratoi am rhyfel I chwilio am cyfle sydd I gwthio. Rwan, pwrpas efo gambason, mae hwn yn wachod I chdi oddi clybydd neu unrhyw pethau peryglis cyn gwisgo arddwysg. Ond achos dwi'n milw cyfredin, does gynna ddim gormod o arian I prynu arfwysg llawn, neu arfwysg plat, neu arfwysg meil. Felly dyna ni. Rwan ta. Mae'n chydig bach yn nod, ond gobeithio mae hwnna'n peth olaf i'w wneud a gaf y gambason. A dyna ni. Dyma y gambason nesa. Dyma goregyn. Mae'r pwrpas efo goregyn I cael bethau fel pouch a gyfer arian, nifer o arian I achub os fi fel Owain Glyndwr yn mynd talu fi neu rhywbeth. Ac mae goregyn yn eitha bwysig a gyfer bob milwr. Mae bob milwr fel fi, Mae Iorweth a Powell yn barod I gwthio dros ein Mab Darogan o Owain Glyndwr, felly mae'n pwysig iawn os dwi'n mynd I paratoi yn sydyn cyn y brwydr. Rwan, achos mae goregyn pethau a gyfer arian wedi barod, peth nesaf yw pethau a gyfer dŵr. Pethau I ifed a gyfer dŵr. Felly, cyn fi mynd I paratoi, dwi'n mynd I ifed am ychydig. Blasus, eitha pwysig iawn a gyfer milw cyfredin cyn paratoi a gyfer gwthio, achos mae'n bwysig I ifed, I cael diod, ac yn ywedig I bwyta, rhywbeth I bwyta cyn gwthio. Siarad am y gwthio, cyn fi mynd I paratoi gwthio, mae gen ni helmet. A helmet, pwrpas efo helmet, mae'n gwachod eich pen o fi unrhyw clybydd, bwyall ac unrhyw peth peryglis o ddi Saeson. Achos dwi'n milw Lucas, mae hwnna'n werth llai, mae hwnna'n werth I fi I gallu gwisgo helmet digon I gwachod fy pen fi. Ac am y peth olaf, mae gen ni clybydd. Y clybydd, efo goregyn clybydd, felly mae gen ni goregyn ail,
Felly bob dim wedi paratoi a chydig bach yn teit bod y mor caled am ychydig. Da ni gyd wedi digon efo rheolaeth Saesneg ac yn ywedig efo rydynod y greu ac yn ywedig efo Harry a Pedwarydd twat ydyn nhw ydy y Saeson. Felly mae gen ni hwn, clebydd. Bwrpas efo clebydd, os sy'n gwthio yn erbyn y Saeson, hwn, of gwrs, mae'n eitha siarp, a dyma pam mae bob y Milwr yn edrych ar ôl y clebydd ac yn mynd y llaf y Saeson. Da chi'n torri hwn, a hwn, ac yn ywedig hwn. Ond beth ail, yn edrych na just clang, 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 fel da chi wedi gweld yn y cyfredin, hwn, mae hwnna'n pethau peryglus. Os da chi'n gwthio yn erbyn y Saeson, da chi'n headbutio ac yn ywedig cytio ar y penna sais. Felly, da chi'n barod i gwthio. Rwan ta, mae rhaid i fi fynd o rwan, mae rhaid i fi ymuno a Owain Glyndwr, felly Cymru rydd, Owain Glyndwr yn gwir Tywysog Cymru am beth!